Gutindi kogenda tokobo kwene kigwanene gati ya barai kurwase county yo bagenda tokoba bakubatoka ebirengereri byabo ao anene sensem University ya Nyamira irajikoba ke kwaga choyo bwango igonyanyere kobaga weso kia no MCA bwa award ya Rigoma oyibono onyare koba gakomomochia omwaziri bw'ekisemi kurwase county eyo ya Nyamira Emily asate bire liuka nyare tokoba kumulikero mo vice chancellor we University ya Kisii nigoria rengete anene ko yatora ensemo eyemo yibono ere mamincha anene ne birengererio byabo watani gati yabo abarai nigobono anyere ko baga kolika bo yali uko asekeria akomugania mu vice chancellor oyobwa University ya Kisii anyere ko bakoligere boya chinsemo anene echanyare ko baga wataseli ukelio ase University yera chikobe kwagachwa consultation ingiyati chitikoba chikorenta baro ya bonds piamo for them go deciding a location university erabe. But on January 22nd 2024 omosisi wa education county to Nyamira CPM Ilongaga akarikera vice chancellor Kisii University Professor Nathan Ogechi di rube di komotebinga a county ya selected school kurunga ikonge boys keribogie tai ando wadi sere ngachibe na geo allocation ya university Nyamira wate 5 sub counties na rikere rirube omo vice chancellor Kisii University Professor Nathan Ogechi kumugoli ekero commission of higher education wako cha chokoligeria saya abere proposed no mosisi to education we county ya Nyamira asaya tatare not mugrango wamente kiamo gake yunere not mugrango so that in not mugrango constituency wande bari gari konge boys ikerbogie tai o wari sere na kiamo gake namba ibere wama gocha tutu masaba bari gari manga sengero bori mugoro bonene sana na manga sengero gari manga sub county na ande bati bari gari lige gamo ngone school yaito na aro bori mumboro rere no masaba north ase ward yane namba isato waende bora bu constituency bora mumbora alisimba uti baligereri na ndebele kia wa high school aso mugaka osirete Nyagaramate te university ebe na aro baligereri bamaye kwenda West Mugrango baligeria ali school nga seneta kiba